Croeso cynnes i chi gyd i'r oedfa y pnawn 'ma. Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi. Mae yna nifer o'r ffyddloniaid i ffwrdd, o'n i'n cyfrin ymhen. Mae yna tua 10 methu bod hefo ni y pnawn 'ma. A mae yna rhyw anwyd ar gerdded o gwmpas. Felly, oedd rhai methu dod oherwydd hynny. Ond da chi yma, a da ni'n ddiolchgar iawn bod chi wedi ymuno mwyn addoli a chlodfori a canu emyna efo'n gilydd. A diolch i Dduw am ei gariad tuag ata ni. Hyfryd cael eich cwmni chi. Coeddiadau yn fyr prynhawn 'ma am 4, mae Angor Grangetown yn cyfarfod yn Bay Church. Fori cwr gweddi am 6:30 yma yn Capel y Methodistiaid. Bore dydd Mawrth 9:10 y cylch yn cyfarfod yma yn y coffi, cacen a chymdeithas gyda'n gilydd. Dydd Mercher, criw y Gornel Glud yn gweini bwyd a diod yn y Tabernacl. Ac yna neidio i dydd Sul nesaf, Sul cyntaf yr Advent. Ac fe fydd oedfawn y Sul o dan arweiniad John Roberts, y BBC ac Aberystwyth. Dau beth i ychwanegu. Mae cynllun ffrindiau bach yn cychwyn gan Ebenezer yma ar fore dydd Mawrth yr 1 o Ragfyr o dan arweiniad Rachel Jones, hi sydd yn arwain y tîm. A bwriad hwn ydy gwasanaethu'r gymuned Gymraeg yng Nghaerdydd ac yn yr Eglwys Newydd a chroesawu plant bach a'i gofalwyr. Sa'n ni gwerthfawrogi'ch gweddi ynglyn ar y cynllun hwnnw, y byddwn ni'n gweld teuluoedd bach yn ymuno hefo ni. A wedyn yr ail beth ydy digwyddiad codi arian bydd y Samariaid nos Wener y 5 o Ragfyr, unwaith eto yma yn y Capel Methodistaidd am 7 o'r gloch noson, creu torchau nadoligaidd. A mae yna chydig o lefydd ar ôl, os da chi am ymuno, a chael torch gwerth chweil i addurno un eich drws neu eich bwrdd yn ystod tymor y Nadolig. Rhowch eich enwa, pnawn 'ma i mi sa chi'n licio ymuno. Croeso mawr i'r addoliad. Cydweddion. Mor hyfryd ydy cael cyfarfod gyda'n gilydd y prynhawn 'ma i dyfoliannu di. Bod ni wedi cael iechyd a nerth i ddod yma i foddion gras. A da ni diolch am dy ras yn yr arglwydd Iesu. Gras o'r fath beraidd sain i'm clust, hyfrydlais yw. Hwn bair i'r nef ddatseinio beth ar ddeiar oll a gliw. Rwyt ti wedi yn caru ni yn rhyfeddol yn yr arglwydd Iesu, a nina yn heiddi dim. Wedi rhoi y cwbl oherwydd yn tlodi enfawr ger dy fron, a nina yn heiddi dim. A dyma di dy ras o arglwydd, yn caru pobl anheilwng i'r eithaf yn yr arglwydd Iesu. Wrth i ni feddwl amdano fo, gad i addoliad nid yn unig gynna yn yn calonna, ond fflamio y prynhawn 'ma, wrth i ni feddwl am fawredd yr Efengil fawr. Cliw yn gweddi, yn enw Iesu Grist. Amen. Ac ar ôl yr emyn cynta, mae'r emyn cynta wedi diflannu. Wel, Leri, gai dy wahodd i ddarllen, a wedyn nawn ni gannu'r emyn cynta ar ôl y darlleniad. A da ni'n mynd am y tro ola y prynhawn 'ma, am y tro i lyfr y pregethwr ac eith Eleri rannu hefo ni i ba benod da ni'n mynd. Ni chael bleser yn mynd. Cofiad amdano, cyn sefyllfa cael y goleuddi, y sioe a'r sef, a chymryd cymylau dychwelyd ar ôl y glaw. Rwyt ti wedi cael dy weld yn ystod y blwyddyn, a chyd yn cymylau dychwelyd ar ôl y glaw. Rwyt ti wedi cael dy weld yn ystod y blwyddyn, a chyd yn cymylau dychwelyd ar ôl y glaw. Rwyt ti wedi cael dy weld yn ystod y blwyddyn, a chyd yn cymylau dychwelyd ar ôl y glaw. Rwyt ti wedi cael dy weld yn ystod y blwyddyn, a chyd yn cymylau dychwelyd ar ôl y glaw. Rwyt ti wedi cael dy weld yn ystod y blwyddyn, a chyd yn cymylau dychwelyd ar ôl y glaw. Rwyt ti wedi cael dy weld yn ystod y blwyddyn, a chyd yn cymylau dychwelyd ar ôl y glaw. Rwyt ti wedi cael dy weld yn ystod y blwyddyn, a chyd yn cymylau dychwelyd ar ôl y glaw. Rwyt ti wedi cael dy weld yn ystod y blwyddyn, a chyd yn cymylau dychwelyd ar ôl y glaw. Rwyt ti wedi cael dy weld yn yst
Dyma'r dydd pan fi'n ceidwad y tŷ yn crynu, a dynion cryf y gwathgrymu. Pan bydd y merched sy'n malu yn peidio y gweithio am ei fod yn ychydig. A pan bydd golwg y rhai sy'n edrych trwy'r ffenestri wedi ffynnu. Pan bydd y drysau i'r stryd wedi cael, a sŵn y felin yn distewi, pan bydd dydd yn cael ei mychyn gan dan a deri, am bod y holl adar a gannau wedi distewi. Pan bydd dynion yn ofni llecyn tal uchel, a pherygron ar y ffordd, pan bydd y pren almwr yn godi, a cheiriog y pedyn yn ymysgol feichus, a'i chwant heb ei gyffroi, pan bydd dyn ar fynd i'w gartref ethol, ac arafwyr yn crynhoi yn y stryd. Cofia amdano, cyn torri'r llun arian, a darnio'r testyrau. Cyn mylirio hysef wrth y ffynol, a ffordd olwyn wrth y ffynol. Cyn ei llwch fynd yn ôl i'r ddeall lle fi ar y cychwyn, a chyn yn ysbryd y gwely at y dŵr a'i oes. Gwager llwyg, feddwl y gwager yw'r cyfan. Yn ogystal â'i bod ei hun yn bont, yr oedd y pregethwr yn dysgu deallu'r pobl, yn pwyso a chwilio, ac yn gosod mewn trefn lawer o ddianhedredd. Ceisiodd y pregethwr fel geiriau dymunol, ac ysgrifennu geiriau cywir mewn trefn. Y mae'n geiriau doethio fel symbol, a casgliad hwyd y geiriau fel hoelio wedi'i gosod yn ei lle. Y maent wedi'i rhoi ar un pigar. Cymer rybyd y fab, rhag ychwanegu atynt. Y mae cyfansoddi llyfrau yn waith ddiwedd, ac y mae astudio dyfal yn blinder i'r corff. Wedi clywed y cyfan, dyma swm y mater. Ofna Dduw, a chadw ei orchmynion, oherwydd dyma ddyletswydd bob dydd. Yn wir, y mae Duw yn ddarnu bob gweithred, hyd yn oed yr un ddiegni, oedd dda neu ddw. Diolch yn fawr i ti, Eleri, am y darlleniad, a ddown ni at un neu ddwy o'r adnodau hynny yn y munud. Ond dewch i ni ganu gyda'n gilydd, o cenwch fawl i'r arglwydd, y ddaear fawr i gyd, ac am y iachawdwriaeth, molienwch ef o hyd. Yr emyn cyntaf.
Da ni am y gydweddio hefo'n gilydd, ond mi gawn ni ychydig eiliadau o ddistawrwydd wrth i ni gychwyn. Mwyn i chi weddio, gweddi bersonol, pobl sydd ar eich meddyliau chi, amgylchiadau da chi'n ymwybodol ohonyn nhw. Ac yna mi fydda i yn eich arwain chi mhellach mewn gweddi gyhoeddus. Felly, dewch i ni blygu pen a chydweddio. Yr ydym yma yn dywydd o arglwydd danfon fendith, ac ysbryd Crist i'n helpu ni i sgeisio dyn ddiragryth. Dyma gyfarfod hyfryd iawn. Mae fi yn llwm ar Iesu'n llawn. Mae fi yn dlawd heb feddu dim, ar Iesu'n rhoddi popeth un. Da ni wirioneddol arglwydd yn diolch i ti am gyfle i daddoli. Oherwydd i hyn yn crewyd ni, nid i fyw mewn hunanoldeb di-ffydd, ond i fyw mewn perthynas gyda'r Duw byw, yn creu'r bendigedig ni, a diorffwys ydym, hyd o'n i orffwyswn yno ti. Ebo ti mae bywyd yn ddi-ystyr. Does na ddim gwefr na gwerth i'r hyn a welwn yn y cread. Does na ddim arwyddocad i'n hymdrechion. Does dim y tu hwnt i'r bywyd hwn a'i drafferthion, dim ond difancoll. Does dim llawenydd parhaol. Does na ddim hedd naw i'r byd amdano. Dim ond anobaith dil-effeithair. Ond yno ti o dad, mae'r darlun yn cael ei wedd newid yn llwyr. Oherwydd wrth i ni gredu, wrth i ni ddilyn, wrth i ni osod yn ffydd i ti, yno ti, mae yna'r ystyr yn dod i bob dydd, ac nid yn unig bob dydd, ond pob eiliad o'n bywyda. Mae yna destun diolch i'r Criwr ym mhob anadl a gymerwn. Mae yna wefr ym mhob awr sydd yn gwibio heibio, oherwydd yn bod ni'n ymwybodol dy fod ti yn caru ni, a dy fod ti wedi trefnu ffordd i'n cadw ni, nid yn unig yn y bywyd hwn, ond y tu hwnt i len marwolaeth, i mewn i dragwyddoldeb ei hun. Yr Iesu atgyfododd yn fore'r trydydd dydd, nôl talu'n llwyr ein dyled y meichiau ddaeth yn rhydd. Coedder heddiw'r newydd i bob creadur byw, marw ar Galfaria, bod Iesu eto'n fyw. Ac yn atgyfodiad yr arglwydd Iesu, a'i fuddugoliaeth dros farwolaeth, y mae i ninnau hefyd fuddugoliaeth. Yr ydym yn ennill buddugoliaeth lwyr trwy'r hwn a'n carodd. Ac yn y mawl, da ni'n diolch i ti am yr hwn a'n carodd ni, am yr Iesu sydd yn anghymharol. Does na neb sydd yn debyg iddo, wedi troedio'r ddaear yma erioed. Mor gariadlawn, mor annwyl, mor addfwyn, mor berffaith yn ei fywyd. A da ni'n cael ei gydnabod o fel brawd, a ffrynwr, a phriod, ac arglwydd. Diolch yw yn can
Mae'r Iesu yn geidwad i mi, mae'r Iesu yn geidwad i mi. Rwy'n canu wrth feddwl fod Iesu yn geidwad i mi. Ac yn sgil y mawl, Dad, da ni yn cyflwyno angen dy bobl ac angen deglwys, gan ofyn y byddi di yn hadnewyddu ni ac yn cryfhau ni i fod yn dystion croew i efengil yr arglwydd Iesu. Gan ni'n ddewr ac yn barod i rannu am yr arglwydd Iesu gyda'n cyd-ddinasyddion, oherwydd mae Cymru dangen di. Mae pobl ifanc a theuluoedd dy angen di. Mae pobl canod oed a phobl oedrannus dy angen di, oherwydd ti yn unig yw yr achubwr mawr. Ac o ganlyniad, da ni'n gweddio byddi di'n adnewyddu dy dystiolaeth a gwaith dy deyrnas yn yn plith ni, yn yr eglwysi hynny sydd yn wan rho gryfder, yn yr eglwysi hynny lle mae'r lamp yn diffodd rho oleuni llachar, yn yr eglwysi hynny sydd heb weledigaeth, dy roedd nhw weledigaeth defengil di. Fel bo'r dystiolaeth nid yn edwyno yn dyn cryfhau, ac fel bo calona pobl a clustia pobl yn agored i wrando ar Iesu Grist. Ti'r darglwydd i'n plith yn rymus drwy'r ysbryd glân ac adnewydda ein gwaith gogoniant i denw di dy hun. Fe weddion am heddwch byd, fe weddion am osod o'r neilltu arfau rhyfel, fe weddion dros yr gwledydd hynny yn Affrica lle mae yna ryfeloedd, y dwyrain canol lle mae yna wrthdaro, Gaza a Samaria ac Ukraine, deled y deyrnas i galonau arweinyddion i sylweddoli mai heddwch ydy'r ffordd ymlaen. Fe gofiwn am y digartref a'r bregus a'r amgeiswyr lloches yma yng Nghymru. Da ni'n gweddio byddwn ni fel cenedl yn rhoi croeso ac yn gofalu am yr bobl yma sydd yn wan ac yn anghennus yn yn plith. Fe gofiwn am y gornel glud sydd yn cyfarfod ar Brynhawn dydd Sul ac yn gweini ar hyd 100 o bobl yn y tabernacl. Fe dithia y gwaith hwnnw a dyro galon a hilioni i bawb ohona ni i fod yn barod i gynorthwyo y gweiniaid yn ein plith. Da ni'n cofio am y cleifion, y rhai hynny sydd wedi derbyn triniaeth yn ddiweddar, y rhai hynny sydd yn disgwyl triniaeth yn ystod yr wythnosau nesaf, yn gofyn y byddi di yn agos atyn nhw wrth iddyn nhw baratoi ar gyfer y triniaethau hynny, ac y byddi di arglwydd byw yn cyd-gerdded gyda hwy ar y daith. A dyma yn gweddi ar ran yn gilydd, dwi'n diolch i ti am gynulleidfa Ebenezer, dwi'n diolch i ti am y ffyddloniaid a'r ffrindiau sydd yn rhan o'n cynulleidfa, ac yn gweddio drostyn nhw, y byddi di yn ei cynnal, ac yn ei nerthu, ac yn ei cadw, a chyda hwy ym mhob argyfwng maen nhw'n ei wynebu. Fel yn bod ni bob cam o'r daith yn dwyn tystiolaeth i'r Duw sydd gyda ni bob amser hyd ddiwedd y byd. Ac ar yn meddylia, pan y byddwn ni'n edrych ar y 12fed bennod o lyfr y Pregethwr y Pnawma, boed i'r ysbryd yn goleuo ni, fel yn bod ni yn dysgu gwersi a thrwy y gwersi, yn tyfu yn yn ffydd yn yr arglwydd Iesu, ac yn dod yn fwy tebyg iddo ef. Gweddiwn dros yn gilydd, gweddiwn dros ein teuluoedd sydd ar hyd a lled y byd heddiw. A hynny'n enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen.
Yn ystod y cyfnod yr advent, mi fydd yna 5 oedfa Nadoligaidd. John Roberts syl nesa, syl cyntaf yr advent. Wedyn 2 oedfa fydd hefo naws yr advent a'r Nadolig. Bore oedfa Cymun yn y pnawn ar y 7fed o'r Rhagfyr. Wedyn ar y 4 ar 10, da ni'n cael oedfa cymorth Cristnogol yn y bore yn Cen. Ac yma Carol a Chacen yn y festri yn cefn, i addoli a canu carola, a meddwl am y geni gwirthiol hefo'n gilydd ar ymgnawdoliad. Ac os da chi eisiau i ni ganu carol arbennig, mae yna daflen bach i chi nodi y chemyn ar y bwrdd bach yn y cefn. Felly, da chi'n meddwl, da ni'n wedi canu'r garol yma, neu swn i'n hoffi canu'r garol yma. Rhowch y chenw a rhowch y garol i lawr. Ac os da chi'n farus, gewch chi roi 2 garol i lawr. Ac yna, byddwn ni dewis y rhai mwyaf poblogaidd i ganu. Ac fyddwn ni cyfarfod bryd hynny yn y cefn yn fama o amgylch y byrddau ac yn cael disgled gyda'n gilydd a chyfle i addoli. Wedyn syl cyn y Nadolig, unfed ar 20, mae yna oedfa llanllanast bob oed yn y bore a chyfle i ddathlu y Nadolig hefo teuluoedd. Ac yna yn y prynhawn yma am 3, oedfa ddwyieithog gyda cyfeillion yn yr Eglwys Fethodistaidd. A bellach mae gweinidog nhw Iflin wedi cychwyn ar y gwaith a gawn ni gyfle i gwrdd â hi yn y gwasanaeth. A wedyn y 5 oedfa arbennig ydy bore dydd Nadolig, 9:30 wedi 9 yma yng Nghapel y Methodistiaid. Oedfa fer deuluol, a mae yna naws hyfryd yn perthyn i'r oedfa honno hefyd. Felly os gallwch chi, dewch i ddathlu geni yr arglwydd hefo ni. Yr emyn nesaf, ceisiais arglwydd ddim ond hynny, dim ond treulio nyddiau mas. Fe sydd caru a thryfeddu ac yn borthu ar dy ras. Dyna ddigon, cheisiaf nabod dim ond hyn.
Dwi'm yn cofio canu'r emyn yna, neu'r geiriau yna, erioed o'r blaen. A dyma pan bod o bwysig bod pobl eraill yn dewis yr emynau, oherwydd bod gweinidogion yn gallu mynd i'r gola. A mae'n bwysig yn cael yn ysgwyd o'r higol. A mi oedd yr ail bennill yn berthnasol i lyfr y pregethwr, yn dweud. Mae Pant y Celyn yn sgwennu. Mae ganddo fo arddull reit, da chi'n gwybod, ond gesi mwrwdd ar yn echan wrth iddo fo gychwyn efo treigliad yn y gair cyntaf. Ni'n meddwl, pam bod yna dreigliad yn y gair cyntaf? Wel, Williams Pant y Celyn sydd wedi gwennu fo. A y mynegiant ar ystyr oedd yn bwysicach. A doedd na ddim orgraff swyddogol i'r iaith Gymraeg yn y ddia Pant y Celyn. Rwan ta'r llyfr y pregethwr am y tro olaf, am y tro, falla am y tro olaf yn ystod fy gweinidogaeth, oherwydd mwy sydd o'm hôl na sydd o'm blaen erbyn hyn. Ond o'n i'n benderfynol o ddal ati hefo'r llyfr unigryw yma yn y Beibl, oherwydd fel oedd Oleri yn darllen, oedd yr geiriau gwagedd o wagedd, gwagedd yw'r cwbl, yn ymddangos i benod, ac hefyd yn y benod darllenwyd, sef y ddeuddegfed. Ond da chi'n teimlo yn y ddeuddegfed benod i fod o yn ystyried i fywyd ac yn ystyried yr hyn oedd o wedi ei ysgrifennu. Ac yn ceisio dod i fwcl, ceisio dod i ryw fath o ddealltwriaeth o'r hyn oedd o wedi fynegu. A mae rhoid eich hunan yn sgidiau rhywun oedd yn ysgrifennu, ddydwch 3,000 o flynyddoedd yn ôl yn anodd, yn ddiwylliannol o ran y ffordd o ysgrifennu. Da chi'n bod, da ni'n darllen lawer iawn mwy nag oedd pobl yn ei ddarllen. Dim ond yr elit oedd yn gallu darllen 2,000 o flynyddoedd yn ôl. Ac yr arddull oherwydd bod o yn Hebraeg, yr farddoniaeth, yr cyfieithiadau o'r farddoniaeth sydd yn ei wneud o'n anoddach. Swn i wrth y modd bod yn rhugl mewn Hebraeg. A gallu darllen hwn yn rhwydd a gweld y gystrawen farddonol Hebreig yno fo. Ond tydw i ddim. Ac oherwydd hynny, benthu gyda ni, ond dan arweiniad yr ysbryd glân. Oherwydd mae'r ysbryd yn helpu ni i dynnu allan y perlau a'r gemwaith, allan o'r darnau dyrys yma o'r Beibl. A dwi'n meddwl y bod ni'n cael dipyn o oleuni yn y benod olaf yma, efo grynhoi i feddylia. Mae o wedi ym Mhennod 11 fod yn annog pobl eto i fwynhau ei bywydau, a mae hwn yn bwyslais sydd ganddo fo trwy y cwbl. Ond yn y 12fed benod mae o'n troi yn uniongyrchol at Dduw. A mae rhoid y 12fed benod yng nghyd-destun Duw, oherwydd mae o yn yr adnod gyntaf yn dweud, cofiad y griawdwr yn nyddiau deiengtid, cyn i'r dyddiau blin ddod, ac i'r blynyddoedd nesau, pan fyddi'n dweud, ni chaf bleser ynddynt. Ac yn y benod yma, mae o yn delio hefyd, fel y gwelwn ni yn y munud, hefo henaint. Mae o'n cymharu ieuenctid hefo henaint. A gallwn ni ddim cymharu mewn ffordd henaint yn 2025 a henaint 3,000 o flynyddoedd yn ôl. Do'n am llawer o foddion a meddyginiaeth i gynnal pobl pan oedden nhw mewn gwth o oedran. A dwi yn credu fod safon ein hoedrannus ni, a dwi siarad fel taid rwan sydd yn mynd yn hun, yn uwch nag oedd o pan oedd y pregethwr yn sgwennu. Mae cyflwr yn iechyd ni'n gallu i ddiogelu am gyfnod hirach. A mae'n pwysleisio ar y dechrau yn y fan yma, cofia dy griawdwr, cofia Dduw, cofia'r un sydd wedi rhoi bywyd i ti, cofia'r un sydd wedi dy gynnal di dros yr holl flynyddoedd, cofia'r un sydd wedi rhyddhau y genedl o'r aifft, cofia yr hyn sydd yn cael ei ddweud yn yr ysgrythyr am dy griawdwr.
Ond mae yna bwyslais arall yn does, cofiad y griawdwr yn nyddiau dy ieuenctid. Felly, mae o'n cyfarch rhywun sydd yn llawer iawn iau na fo'i hun. Cofia Dduw pam wyt ti'n ifanc, paid ag anghofio Duw, paid ag ystyried Duw pan wyt ti yn dy ieuenctid, cyn i'r dyddiau blin ddod. A mi o'n sôn am fod yn oedrannus yn y fan yna. A mae'r cyngor yn glir yn dydy i bobl ifanc ac i deuluoedd i gofio a chredu yn yw yn ei ieuenctid, cyn i ddyddiau anodd ddod yn nes ymlaen, cyn i wynebu problemau a heriau bywyd. Oherwydd yr hyn sydd yn paratoi ni i wynebu rheini ydy ffydd gadarn yn yw. Ffydd fod Duw yn caru ni ac yn cynnal ni ac yn meisu ni, hyd yn oed yn gwendid ac yn salwch ac wrthwynebu yn problemau. Ac wrth gwrs yn yr arglwydd Iesu Grist, mae o'n rhoi iachawdwriaeth i ni. Cofia yn dy ieuenctid. A dyma di pwyslais yn ffydd ni yn yr Hen Testament ac yn y Testament Newydd, ydy yn bod ni'n rhoi cyfle i'n plant a'n pobl ifanc i wybod y ffeithiau am yr Efengil ac yn rhoi cyfle iddyn nhw gredu yn yr arglwydd Iesu. Da ni'n gallu gorfodi neb i gredu yn Iesu Grist, ond da ni'n gallu hwyluso drwy iddyn nhw wybod y ffeithiau a'r hanesion am Iesu Grist. A'r cyfnod gorau iddyn nhw wybod hynny ydy yn eu ieuenctid. Mae plant yn cofio, mae plant yn meddwl. Cofiad y griawdwr yn nyddiau dy ieuenctid. Chi'n bod, da ni yn genhedlaeth freintiedig gafodd yn magu yn yr ysgol Sul, ac wedi'n dysgu gan yn teulu hefyd am gariad rhyfeddol Duw yn yr arglwydd Iesu Grist. Mor freintiedig yda ni, a dwi'n trysori y fagwraeth, ond nid y fagwraeth oedd yn gwneud i'n Gristion, ond fod yr ysbryd wedi dod ag argyhoeddiad i'n nghalon ni, yn bod ni ar y daith wedi credu'n Iesu Grist. Pryd bynnag oedd hynny, sut bynnag oedd hynny, credu ynddo fo fel arglwydd, fel gwaredwr, ac yn ymddiried ynddo fo. A mae'r pwyslais athyn ni ddifynnu lot o adnodau. Mae cyngor clir i bobl ifanc i gofio a chredu mwyn iddyn nhw ddod i berthynas â Duw ac mwyn i paratoi i fyw gweddill i bywydau hefo'r graig gadarn o ffydd o dan ei traed. Mi oedd Solomon wedi dweud yn cyntaf Brenhinoedd, fi os yn ffyddlon iawn i'n tad Dafydd siarad efo Duw dy was, a mi ddorodio gyda thi mewn gwirionedd a chyfiawnder a chywirdeb calon. Ia, parheais yn ffyddlon iawn iddo, a rhoi iddo fab i eistedd ar ei orseddfa'n ceddiw. Yn awr o arglwydd fy niw, gwneithos dy was yn frenin yn lle fy nhad Dafydd, a minnau'n llanc ifanc. Lle oedd Solomon, na fo sgwennodd llyfr y pregethwr, oedd Duw wedi galw fo pan oedd o'n lanc ifanc, fel brenin ac fel un o'i bobl o. A da chi'n cofio'r adnod yn diarhebion, da chi wedi deud hon yn yr ysgol Sul, hyffordda blentyn ar ddechrau'r daith, ac ni thri oddi wrthi pan heneiddia. Yn bod ni'n gwneud yn gorau i ddysgu'n plant am Dduw a'r arglwydd Iesu Grist. Yn y gobaith i bod nhw yn dod i ffydd ac yn dilyn yr arglwydd Iesu Grist. Ac wrth gwrs yn y Testament Newydd mae'r darlun cyfarwydd hwnnw am Iesu gyda'r plant. Yna deithbwyd â plant ato i ddoroi ei dwylo arnynt ac weddio, ceryddodd y disgyblion hwy, ond dywedodd Iesu, gadewch i'r plant ddod ata fi a peidiwch a'i rhwystro, oherwydd i rai fel hwy y mae teyrnas nefoedd yn perthyn. Ac wedi rhoi ei ddwylo arnynt, aeth oddi yno
Peidiwch â gwachardd neu atal plant rhag dod ata fi, medda Iesu Grist. A mae yna duedd yn cymdeithas ni ar hyn o bryd i atal plant y ddod i sŵn yr efengil. Cristnogaeth yma, ydych chi'n gwybod? Rhyw ofergoel ydi o, rhyw straeon tylwyth teg, rhyw lol botas mai pam ryw ddiw. A mi fydd pobl yn aml iawn yn dweud, ia, da ni eisiau rhoi pob profiad posibl i'n plant, ond tydyn nhw ddim yn eu hannog nhw i fod yn agored i Iesu Grist ar efengil Gristnogol. A mae hwn yn beth od iawn i fi. Os ydy pobl yn credu bod rhaid i blant ganfod i safle neu i cyfeiriad i hunan, ond nid ydy hynny'n golygu bod chi'n gwneud nhw'n agored i bob dim, gan gynnwys ffydd a chred a Duw, y syniad o Dduw. Mae'r pwyslais ar y blant a ieuenctid a'i dysgu nhw yn glir iawn, a mae yna lawer man arall y gallwn ni fod wedi. A'r her fawr i ni fel eglwysi yng Nghymru ydy, sut ydym ni unwaith eto yn gwneud hyn ar raddfa fwy? Lle da ni'n gallu dweud wrth bobl ifanc, cofia dy greawdwr, cofia am Dduw, cofia bod Duw yn dy garu di, a bod ni o leia yn rhannu yr hanes am Iesu Grist, a'r gwirioneddau am Iesu Grist hefo nhw. Mae o'n her aruthrol i ni yn y gymdeithas ar hyn o bryd, ond her da ni yn ymateb iddi hi. Da chi'n gwybod, da ni'n gwybod am yr heriau fewn yn teuluodd ni'n hunan yn dydan. Da ni'n gofod cydnabod hynny. A mewn ffordd, yn yn hieuenctid, yr unig beth da ni'n gallu gwneud ydy gwneud yn gorau glas i meithrin nhw yn y ffydd Gristnogol. Ac yna da ni'n gorfod i gollwn nhw. I Dduw i galw nhw, i'r ysbryd glân weithio. Dyda ni ddim yn gorfodi neb yn groes i ewyllus i ddilyn Iesu Grist. Da ni'n gwneud pethau fel e. Cofia dy greawdwr yn y ddiau dy ieuenctid cyn dyfod y dyddiau blin. Wel, ar ôl yr agoriad cadarnhaol yma, mae o yn mynd i siarad am bob math o bethau. A mae'r ysgolheigion yn dweud bod hwn yn ddisgrifiad barddonol o henaint. Wrach bod chi dweud, nes i'n clywed dim byd am henaint yn darlleniad Leri. Ond meddyliwch am y geiriau yma yng nghyd-destun mynd yn hun, 3,000 o flynyddoedd yn ôl. Cyn i'r haul a golau'r lleiad a'r ser droi'n dywyll, a'r cymylau'n dod yn ôl eto ar ôl y glaw. Pan mae gwylwyr y tŷ yn crynu, mi oedd sboniad yn deitha fi na sôn am goesa yma hwn. Gwyliwr y tŷ yn crynu a dynion gryf yn crymu. Gynnau gyfeithiad Bible.net yma yma, sydd yn fwy dealladwy. Coesau yr rhai sy'n malu grawn yn y felin yn mynd yn bryn. Dannedd a'r rhai sy'n edrych drwy'r ffenestri. Yr rhai sy'n malu'r grawn yn y felin yn mynd yn bryn. Sôn am ddannedd mae o fanna. A'r rhai sy'n edrych drwy'r ffenestri yn colli golwg, bod yn llygaid ni ddim cystal ag y buon nhw yn y gorffennol. Pa mae drysau i'r stryd wedi cau a sŵn y felin yn malu wedi tawelu, pa mae rhywun yn cael ei ddeffro'n gynnar gan gan a deryn fod holl seiniau byd natur yn distewi, bod y cliw yn dechrau mynd. A nid yr adar sydd wedi distewi, ond da chi ddim yn clywed cystal ag oddach chi pan oddach chi yn ifanc. Pan mae gan rywun ofn uchder, da chi'n mynd i ofn uchder mwy pan da chi'n hun, dwi ddim yn gwybod, ac ofn mynd allan ar y stryd, pan mae blodau'r pren almon yn troi'n wyn. Pan mae'r gwallt yn britho falle, y pren almon, y blodau yn wyn ar y brigau, ac eiliog rhedyn yn llusgo symud, egni yn diflannu
dim gymaint ag egni ag oedd ganddo ni pam oeddan ni'n iau. A chwant rhywiol wedi hen fynd. Beibl.net, di hwnna. Hynny yw, darlun barddonol o fynd yn hun. A bod pethau corfforol ddim cystal ag oeddan ni nhw pam oeddan ni yn iau. A mae o wedyn yn sôn am y cartref bythol, bod Duw yn galw ni nôl i'w gartref bythol, a bod yna alarwyr proffesiynol yn dod ynghyd i lafar nadu, fel oedd yn y diwylliant, lle oeddech chi'n talu dwy geiniog i bobl ac oedden nhw'n dod i alaru efo'ch teulu chi, ac i nadu, oedd hwnna'n arfer yng Nghymru, digwydd bod, ganrifoedd yn ôl. A mae'r pregethwr a'i sylwadau yn yr adran yma yn gorffen hefo'r geiriau y dechreuodd o yn y benod gyntaf. Gwagedd llwyr. Gwagedd yw'r cyfan. Mae fel petai o'r ddiwedd i fyfyrdod o'r 12 do'n am penodau ar ddiwedd y llyfr mae o wedi i sgwennu. Yn ceisio dod i gasgliad, a'i fod o'n dod i gasgliad fel na allwn ni ddeall bywyd a hynt a helynt dynoliaeth yn llawn. Mae yna ddryswch yna fo. Da ni ddim yn deall pam bod pobl yn gwneud hyn a'r llall. Da ni'n deall digwyddiadau. Pam fod y drwg yn llwyddo. Pam fod y da yn methu. Pam bod anghyfiawnder yn cael ei ffordd a chyfiawnder ddim yn llwyddo. A mae o'n dod i'r casgliad nad deall bob dim sydd yn angenrheidiol, ond ymddiried yn yw yng nghanol y dryswch. Cofiad y greawdwr, yr hyn oll dwi wedi weld a wedi ddeud. Neu di ddim deall y cwbl, paid a trio deall y cwbl, ond gwna hyn. Cadw'n ffyddlon i Dduw, cadw dy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist, ac mi fydd ef yn dy gynnal di drwy y dyddiad di, drwy y dryswch, drwy y ffaith nad wyt ti yn gallu dirnad yr hyn sydd yn digwydd. Ac ar ddiwedd y epilog wrth gloi mae o'n dweud, wedi clywed y cyfan, dyma swm y mater. Dyma'r glo ma'n meddwl. Ofna Dduw a chadw i orchmynion, oherwydd dyma ddyletswydd pob un. Yn wir, mae Duw yn barnu pob gweithred, hyd yn oed yr ungyddiedig, boed dda neu ddrwg. Ac fel mae o'n cloi y llyfr, efo pwyslais ar ymddiriedau di yn yw, cadwa dy ffydd yn yw. Ond ta wrth i mi studio llyfr y pregethwr yn ystod yr 8 wythnos dwytha yma, da ni wedi sylwi ar digalondid, da ni wedi sylwi ar rwystredigaetha'r awdur ynglyn â bywyd. Yma mae'r cwestiwn oesol yn codi ynglyn â ymbodolaeth ac ystyr yn bywyd a'n gwaith a chyfiawnder cymdeithasol. Pa elw sydd i lafurion ddiwyd trwy gydol yn oes, beth yw pwrpas y gwbl, pam fod y diniwed yn dioddef, ei gri gyson y diofer ydy'r cwbl. Ond mae rhaid i ni edrych arno fo yng ngolini y datguddiad bendigedig yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r Beibl yn gyfanwaith, a mae o yn esbonio ei hun mewn ffordd y Beibl. Mae rhaid i ni edrych ar y dryswch, a mae hyn yn wir am fywyd, mae rhaid i ni edrych ar y dryswch ochr yn ochr ar datguddiad yn Iesu Grist. Yn Iesu Grist mae Duw wedi dangos ei natur, ei gynllun, ei bersonoliaeth a'i fwriad yn glir. Ac felly yng nghanol y dryswch, mae hyn yn pefrio i ni
fel Cristnogion. Yn cyntaf Corinthiaid, penod 13, a benod fawr ar gariad, mae Paul yn dweud yn dydy, yn awr, gweld mewn drych yr ydym, a hynny'n aneglur. Ond yna cawn weld wyneb yn wyneb, yn awr anghyflawn yw fy ngwybod. Ond yna cafadnabod fel y cefais unau fadnabod. Da ni gweld mewn drych, a cofiwch na drych metal oedd ganddyn nhw, pan oedd Paul, oedden nhw'n curo metal ac yna ni bolisio fo, ni gaboli fo i sgleinio i gael adlewyrchiad. Ond mi oedd yr adlewyrchiad yn aneglur. Gweld mewn drych yr ydym a hynny'n aneglur. A dyna di'n hanes ni gyd yna. Da ni gwylio'r newyddion, da ni gweld hyn a'r llall yn digwydd. Da ni ddim yn deall mae o yn aneglur. Ond yn nghanol hynny i gyd, da ni sylweddoli fod Duw yn llywodraethu, bod Duw yn goruwch llywodraethu, bod Duw yn sofran. A dwi'n meddwl, i mi, dyna'r wers dwi wedi dysgu yn llyfr y Pregethwr. Yng nghanol y dryswch, da ni'n cadw'n ffydd, yn gadarn y niw. A nid y deall ydy'r peth pwysicaf un, ond cadw ffydd. A na i ddyfynu fyrnon i gloi. Saif ein gobaith yn yr Iesu, freni nef golini'r byd. Eiddo thineb a'i ddaioni a ffrwythlona'n gwaith i gyd. Llawen hawn, drwyddo cawn, holl adnoddau Duw yn llawn. Ac ar ei ben, y bor goron. Amen. Edrych ymlaen i sôn am yr ymgnawdoliad genedigaeth yr arglwydd Iesu mewn pythefnos os Duw a'i mynd. A dewch i ni ganu yr emyn ola. Ni ddichon byd a'i holl deganau fodloni fy serchiadau nawr. A'n illwyd ac ehangwyd ym mydd nerth fy Iesu mawr. Nid llai all fy llenwi mor ddiam gyffred yw, o amsyllu ar ei berson fel y mae yn ddyn a Duw. Dewch i ni ganu.
Diolch i chi am eich cwmni, a diolch i bob un sydd wedi cymryd rhan i ddarparu yr oedfa. Diolch i Leri am y darllan, Tudur am y dechnoleg, a i Catrin wrth yr organ. Gawn ni rwy'n gofal i'r arglwydd, a thangnefedd Duw, yr hwn sydd uwch law pob deall, ac eidw i'ch meddyliau a'ch calonau, yn Rhys Iesu i'n harglwydd. Amen.